Damini debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti ati-anti doho pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Shalom Manginang, selamat pagi, happy Sunday. Dan Bapak Ibu Saudara-saudara, selamat Paskah Manginang. Khususnya selamat Paskah Parjolo di Huriata di Sadok HKBP. Tabi mardongat tangyang Tuhamu akan nahinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Sai di perrohai Tuhata Jesus Kristus Maha Musaluhuna. Diganup akka panggulmiton ni ngulumuna. Nunga hehe Tuhata Jesus Kristus talu hamadian. Hitape paheheon na domuse songon ibana naung hehe. Amanginang di dia pihamunaing maringanan marhuria margareja. Tabi nami tu keluarga perhalado nang huriata ganup marsada-sada. Di minggu bulun sadarion Paskah Parjolo hatan itu hatta memakulingi hita. Yohanes 20 ayat sada 1 ayat 10. Dungi di ari Parjolo dung salpu ari Sabat. Laho masih Maria Magdalena sogot dina holomido pe tu tanomani. Jadi di idama naung dihiddat batui sian tanomani. Gabi marlujung maibana manopot si Simon Petrus. Dohot si sian na sadanari. Haholongan ni rohani Jesus pabuahon tunasida. Nunga dibuat na mabuat Tuhani sian tanoman na. Dang binoto manang tudia ditaruhon. Jadi borhak masih Petrus dohot si sian na sadanari. Jadi sahat manasida tu tanomani. Narap marlujong do na duwaing gabi marhajoluad do si siyan na sada. Nahumatop siyan si Petrus. Gabi parjolo maiba na sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina. Di ida ma piak akka pangalilit. Alay dang bongot ibana. Romanang si Petrus siyan pudina. Di bongoti mata nomani jadi di ida ma pihak akka pangaliliti. Anggo sekka panaputi ni uluna dang rap dohot akka pangaliliti. Pulik do di balun tu inganana. Di sipia sa bongot nang sisian na sada. Naung parjolo sahat tu tanomani. Di panot nodi gabi porsia maibana. Ay dang do pe dia tu sinasida hata ni surati na madok. Ikon hehe ibana sian namate. Asa muli ma si sian na duay. Ido hata ni Tuhata. Huriana pinarhamaul ni Tuhata Jesus Kristus di minggu bolon sedarion parningotan ari haheheon ni Tuhata Jesus Kristus sian hamatian. Dipakulingi hata ni Tuhata hita. Evangelium Yohanes 20. Doho epistel pesalmen 115. Jala sian turpuhi dienet do sada topik naikon si pahusor-husor honota jala si hangulu honota di ngulu si ganupari hita kanama do porsia di Kristus Jesus. Ima ikon hehe ibana sian namade. Ido topik ni mingguta di Paskah na Parjoloon. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Ikon hehe ibana sian namate. Dienet sian ayat siya. Di sidi dok. Ay dang dope dia tu sinasida hata ni surati nama dok. Ikon hehe ibana sian namate. Turpuhon doh topik ni minggu sadariona manginang. Tung denggas situtudo tapa husor-husor. Di perdalanan ni nguluta lumobi ma di masata sinuai. Amanginang rap do nasida doho Tuhani. Ima akka sisiani. Jalan nasida do sitidangi. Pernguluan ni Jesus. Pakubasion ni Jesus sahak rodi hama matena. Dohot haheyona. Alay dang dia tu sinasida hata ni surat. Hata ni natar surati. Pabuat Jesus do nani do ni surati. Bapak Ibu saudara-saudara, nung ngarap na sida soni liling na,
Alai dang boy dope dia tu sinasida dosa sitong na tujuan haroro ni Jesus tu portibion. Mereka masih memikirkan dengan pikiran mereka sendiri. Mereka belum sampai kepada pemahaman yang sesungguhnya. Bahwa Yesus datang bukan untuk angkat senjata, tetapi untuk menunjukkan kasih Allah Bapa terhadap ciptaannya. Ay songonoddo holong ni rohani di bata tu portibion. Pola do anak na nasasaday tilehon. Nasaunang mago ganut na porsia di ibana. Amangin ang ido namasa ujui. Jalaido di hati dak kondison dang dia tu sinasida natar surati. Nanido ni surati ikon hehe Jesus sien namate. Nah, ima pangalahon namasa hati heya mangina. Nasonari suku-suku dihita na mangulu nuaing. Buhado amanginang. Targoar do hita na porsia di Jesus Kristus alay dang taatusi hata ni Tuhan di ngoluta. Targoar do hita na porsia di haheheon ni Tuhan Jesus Kristus. Alay gumodang dope taparrohahon. Ya, gumodang dope taparrohahon akka na riportibio. Targoar do hita na porsia di Kristus Jesus. Alay jujur mabiar dope hita molo taringot tu hamatean. Isarana manginang targoar do hita ruas ni huria. Alay ruas ni huria na songod dia do hita nohay. Targoar hita ruas ni huria. Alay dang taatusi ngulupar huriaon di huriata. Songod dia. Targoar do hita parhalado. Alay dang taatusi ahado ulota. Bapak Ibu saudara-saudara, di momen perayaan Paskah sedarion, di paingot tita, songon nido ni parpesalben, marhaposan tu Jehovah. Nunga hehe ibana sian hamatea. Hita pe hehe domuse songon ibana naung hehe. Berulang kali dikatakan pemazmur asa marhaposan tu Jehovah. Tahaporsiai do nunga hehe Tuhan Yesus. Jala taboto do ikon hehe ibana sian namate. Hobar tu panindangion ni natar surati. Alay dipanggul miton siganupare. Di ngulu ni hakristenota spiritual kita. Bagaimana kita menyikapi, menghidupi bahwa memang Yesus harus bangkit dari antara orang mati. Di bahini manginang di momen perayaan Paskah sadarion songon nahudoko kami di paingot tita samarhaposan hita tu Jehovah. Nunga taboto ibana hehe sian hamadian. Di bahini marsitu tu mahita maka nguluhon hata nito hata. Unang gabi holan na fokus behita manarihon ngulu si ganupare. Unang holan na fokus behita macari ngulu si ganupare. Gabi tinggal na rumikot. Sarihon ngulu parto diomu. Bapak Ibu saudara-saudara. Taha porsiai do. Panarihonon ni dibata. Dipanggul miton ni ngoluta. Di bahini. Sotung tadi ngulu parto dion. Alannya kaulaon si ganupare. Mari amanginang. Kita bercermin kepada firman Tuhan di momen Paskah ini. Saya, Anda, kita semua orang yang mengaku percaya kepada Kristus diajak untuk mengimani kebangkitan Yesus Kristus itu. Bahwa kita pun nanti akan bangkit sebagaimana Dia yang telah dibangkitkan oleh Allah Bapa dari kematian itu. Di bahan itu ngadong piaka paru kilon sitonon akka arsa di roha bencana karena ya bencana alam, gempa bumi, banjir bandang, masalah ekonomi. Amanginang, mari kita menghidupi kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Semuanya itu telah dikalahkan. Maka kita pun
pasti mampu menghadapi segala cobaan tantangan yang sedang kita hadapi. Asal kita tetap bersama Yesus Kristus. Di pasu-pasu tu hatta maha muamanginang. Sahalinari, selamat Paskah ma dihita saluhutna. Mertua doakan atu mangihun hata ni debata, jala nau piopsa. Diperbadiai debata si pardamai mahamuka besundingkan. Jala diramo di marohan ang pikira muna. Ya sohan surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.